За, һайнууд байна гүт? Ямар һонин мэндэ хэлэдэггүй буряад хүбүүн гү һанаад байнат намайе. За, мүнөөдэр ехэл баһа тиимэ дэмбэрэлтэй гэжэ һананаб. Үдэр боложо байна, үдэшые иигээд лэ хамта бултандаа үнгэрүүлжэ байнабди. Сэсэг маамнай ерэжэ, мандуудта иигээд лэ энэ тэнгэриин басаган мандуудые бултандамнай иигээд лэ өөрынгөө буян хэшэгээ хүртөөжэ, абьяа талаангаараа өөрынгөө бүхы һайхан энэ агуу ехэ сэдьхэлэйнгээ энерги манда иигээд лэ хубаажа үгөө гээшэ. Уулзаха хүн бүхэндөө лэ бүхы байһан иигээд лэ һайн һанаагаа бэлэглэдэг гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ би өөрынгөө зүгһөө Сэсэг маада баярые хүргэнэб, халуун баярые хүргэнэб. Энэ залда мүнөөдэр минии бүхы дүтын, иигээд лэ минии гэр бүлэ байна баһа. Минии эхэнэр болоод минии эжы, нагаса эжы бултал байна лэ даа. Тиигээд лэ харахадамни булта танил, хуу нюдэндэ дулаан шарайтай. Ганса аргата бэшэ, бүхы иигээд лэ Зэдэ, Захаамин, Ага болоод бүхы иигээд лэ манай агуу ехэ буряад арад зон мүнөөдэр иигээд лэ буряад арад зоной лэ үзүүр эндэл ерээ гэжэл би баһа тухайлнаб. Тиигээд лэ таанарта ехэ һайниие хүргэнэб. Гоё байна. Тиигээд лэ мүнөө баһа тандаа нэгэ, һүүлэй үедэ баһа бидэ хөөрэлдэнэбди, хэдүүлээ, Норжома агша, Даштаржа, тиигээд лэ илангаяа Сэсэг маа бидэ хоёр нэгэ баһа шэнэ гэхэ юм гү, дуунуудые дуулая гэжэ. Тиигээд нэн түрүүн лэ бидэ хуушан һайхан дуунуудаа лэ һэргээе гэһэн баһа сэдьхэл манда байдаг. Тиигээд мүнөө тандуудта нэгэ һайхан монгол дуу бэлэглэхэ дуран хүрөөд лэ. За, энэ манай эжы, манай мама. Минии эжы. Бишыхан эжы. Баһа альгадашхалан дуратай. Заахан харгын талаан, энэ Сэсэг маада. Зал соо байһан зон зарим шагнахадамни хэлсэнэ, дуугааршье баян байна, үгэдөөшье баян байна гэжэ. Тиигээд юугээршье баян гээд, мүнгэ алтааршье баян, бэлигээршье баян гээд хэлэжэ даа. Хүүгэдээр баян. За, за. Үреэлнэб. Олон боложо, баян боложо. Ахрай, ахрай. Эжыдээ баярлаа. За, мүнөө тиигээд лэ нэгэ һайхан монгол дуу, баһал нэгэ хуушан һайхан монгол дуу тандаа дуулажа үзэе. Энэ хоёр хүбүүдтэй хамта нилээд лэ, энэ хүбүүд Улаан-Үдэ ерээд, баһа нэгэ һара шахуу боложо байна. Иигээд лэ гитара дээрэ хүгжэм дуугаргаад лэ, баһал буряад манай Улаан-Үдын хүн зониие баярлуулжа ябадаг хүбүүд гээшэ, Сайхнаа, Омгаа хоёр. Тиигээд лэ энэ хоёр мүнөөдэр мандуудтай иигээд лэ туһа боложо, хүгжэм ниилүүлжэ байна. Дуулаха дуумнай «Һанаанда эльхэн хани» гэжэ дуун. Хүлеэн абыт даа. Үгы дутуугаа гүйцээж, өчнөөн жэл ханисан. Үримни миих чамайгаа бодолдоо мүрөөдэх юм даа. Үнэншэхэн хоёр биендээ эжы аба бололсосоо. Үрдин гансахан түшэг минь ши, зүүдэн данжирхэй. Хайра хайраараа энэгши, наратыг нэгэлнэлэх. Хани минь, би чамайгаа хайрлаад жаргах юм саа. Дахин би сэлгэтэй үрихэеэ, мүнгые хоюул зэгсээ. Дэлхэйдэ хүтэлэлсэсэн заяагаа харалах юм даа. Түшэгтэйхэн хоёр сэдьхэлдээ онжолой хубаалсасан. Түмэнэй дундаас ши минии хүн, санаанда данжирхэй. Хайра хайраараа. Тиигээн тулганы галыг наранда үргэжэ тахисан. Сара жэлэй сагаалтанда бэе бэедээ алдарсан. Сайхан насанай түшэг минь, чи санаанда данжирхэ. Хайра хайраараа энеэгэши наратыг нэгэлээ. Хани минь, би шамайгаа хайрлаад жаргах юм саа. Хайра хайраараа энеэгэши наратыг нэгэлээ. Хани минь, би шамайгаа хайрлаад жаргах юм саа. Үбсүү шарахан хара сагай үргэн дэлхэй шэмэглээ. Үнсэ жаахан үбэрнүүднай үбгэрхэ сагай жаргалаа. Үбгэрхэ сагай жаргалаа. Хазар хударга хоёрнай хурдан амтан шэмэглээ. Хөөрхэн жаахан хүүгэднай хүгшэрхэ сагай жаргалаа. Хүгшэрхэ сагай жаргалаа. Нарһан шэнэһэн мододнай нахид гулуу шэмэглээ. Нартай жаахан үбэрнүүднай наһалха сагай жаргалаа. Наһалха сагай жаргалаа. Шүлэй! Арбан үнгын һалангаа алтан дэлхэйн шэмэглээ. Арюун хонгор ашанарнай алдарха сагай жаргалаа. Алдарха сагай жаргалаа. За, үшөө дахин. Алдарха сагай жаргалаа. Бабударжин Сэсэгма, Чингис Раднаев. «Амгаа сайханаа». Ямар гоё юм болдо юм бэ? Би хүтэлэгшэ тайзанай арда байгаад, тэндээ бултаганангүй байхалаа лэ. Орой тэсэжэ ядаад бултагад гээд лэ харажал байнаб. Гоёл юм болоно ха даа. Тиимэ гү? За, мүнөө манай энэ наада үргэлжэлүүлхэ хүмнай мүн лэ Шэнэхээн нютагһаа гарбалтай, манай нааданай нэгэдэхи таһагта гаража, та бүгэдэндэ аялга һайхан дуугаа үргөө һэн, тэрэ түрүүшын дууниинь өөрын шүлэг байгаа гэжэ ойлгоо һэнта, мүнөө та бүгэдэндэ өөрынгөө бэшэһэн мүн лэ гүнзэгы удхатай «Буряаднай хэзээш буряадаараа байг лэ» гэһэн шүлэгөө уншахань. Тайзан дээрэмнай Галсан-Нимын Гандик. Өөрынгөө энэ залуу ухаандаа нэгэ буряад зондоо зорюулһан нэгэ шүлэг бэшэжэ оролдоһон юм. Яг хэрбээ нэгэ зарим хүндэ таалагдахаар бэшэ шэнги байгаа һаань, намтай харилсаарагты, хамаагүй. Буряадни хэзээш буряадаараа байг. Буурал нютаг хангай хайрханаар обоо тахилгатай. Булта мүргэхэ бурхан шүтөөн буддын шажантай. Бардам шанга түүхын баатар ашата дээдэстэй. Буян хэшэгын дэлгэрэн һалбараа арюун хорвоо байгаа буряад-монголшуудай үнидын үлгы. Түрэл хэлэмнай хэзээш буряадаараа байг. Түрэһэн тоонтомнай хэзээш буряадаараа байг. Түүхэ, соёл, заншалнай хэзээш буряадаараа байг. Түмэн үедөө буряад хэзээш буряадаараа байг. 11 уг гарбалаймнай дээдэс болохо абарга шанга Хоридой мэргэн эсэгэтэйлди. Агаар тэнгэртэ яларан дүүлэһээр ерэһэн арюун сагаан хун шубуун гарбалтайлди. Ара урда хамаг Монголые нэгэдхэһэн ашата хаан Чингисэй угсаатай буряадууд. Түрэл хэлэмнай хэзээш буряадаараа байг. Түрэһэн тоонтомнай хэзээш буряадаараа байг. Түүхэ, соёл, заншалнай хэзээш буряадаараа байг. Түмэн үедөө буряад хэзээш буряадаараа байг. Та маниие түүхын солодо танюулһан Алан-Гаваа эхэмнай. Та манай түлөө харсалтай үрэгдэһэн Балжан хатамнай. Түүхын солото баатаруудайнгаа хүсэлые эбдээд яахамнайб даа. Тансаг нютаг, эхэ орноо алдабал, та бидэ хайшаа ошохобди? Түрэһэн хэлэн, уг заншалаа мартабал, та бидэ хэншье юмди, юуншье юмди. Тархитай нүхэдүүд, урагшаа зорёол даа, хөөрхэй буряаднай. Түрэл хэлэмнай хэзээш буряадаараа байг. Түрэһэн тоонтомнай хэзээш буряадаараа байг. Түүхэ, соёл, заншалнай хэзээш буряадаараа байг. Түмэн үедөө буряад хэзээш буряадаараа байг. Һайн даа. Һайн даа. Бидэл мүнөө үдэл буряад хэлэ үргөө һаа, буряад хэлэ заншалаа үргөө һаа, яг тэрэ сагнай болоод байна гэжэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, дахяад манһаа хойшоо болоо һаа, тэндэ байдагынь хитад болошохо юм гү, эндэ байдагынь ород болошохо юм гү гэжэ хэншье мэдэхэгүй асуудал. Тиимэ болохонһоо хүн бүхэн һанаандаа өөһэдынгөө баһа ёһо заншал, хэлэ юумэ мэдэжэ ябаял даа. Баярлаа. Залгаа тыва арадай дуу «Конгорай» гэжэ нэгэ һайхан дуу байдаг. Тэрэниие та олондо үргэн дэбшүүлье. нэгэн хаан байна Хүнгүүрэй, найман хушуу нютагаймнай эзэнэн хаан байна Хүнгүүрэй. Талаар дүүрэн адуунаймнай һүрэгэн хаан байна Хүнгүүрэй, зургаан хушуу нютагаймнай эзэнэн хаан байна Хүнгүүрэй. Хүнгүүрэй. Алдан шэдхэн чолгоноо алзагайда Хүнгүүрэй, ала гожо чодоноо алзагайда Хүнгүүрэй. Хүнгүүрэй, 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 Хүнгүүрэй. Баярлаа. Һайн даа. За, иигээд альга ташалгаараа Гандигта дахин дахин баяр хүргөөд, энэ тайзан дээрээ удаадахи дуушаниие, удаадахи дуушан гэнэб, энэ тайзан дээрэ мүнөөдэр гараһан Чингис Раднаевые урихымни зүбшөөгты. За, һайн даа. Булта манай һайхан эжынэртээ энэ дуугаа тиигэжэ зорюулнаб мүнөөдэр. Манай эжынэр иигээд лэ бурхадтай буянтай, хододоол иигээд лэ элүүрынхэ ябыт даа. Болтогой! 9 һарын хэбэл соогоо юумэн гамтай шэрээш. Намар байгаа талхан соогуур намай түрөө бэлэйш. Эжы, эжы, эльгэ зүрхэн, эгээн дүтэйш намда. Эжы, эжы, оршон ябыш элүүрынхэ замдаа. Абым сагаан сэдьхэл хэшээл альган дээрээ үргөөш. Эхэнһээшье дутуу бэшээр ганзагадаа хүргөөш. Эжы эжым эльгэ зүрхэн, эгээн дүтэйш намдаа. Эжы эжым, оршон ябыш элүүр энхэ зандаа. Мүнөөшье намда зобон нам һуунагүйш гэртээ. Ашыш яажа харюулхаб алтан дэлхэй дээрэ. Эжы эжым эльгэ зүрхэн, эгээн дүтэйш намдаа. Эжы эжым, оршон ябыш элүүр энхэ зандаа. Эжы эжым эльгэ зүрхэн, эгээн дүтэйш намдаа. Эжы эжым, оршон ябыш элүүр энхэ зандаа. Булган тала хангай хүбшэ, буса оронойм зэндэмэни. Үнэн утаһан хүхын дуунһаа уян сэдьхэл жэргэнэ, уян сэдьхэл жэргэнэ. Байгал далай мүнхэ сарьдаг, Буряад оронойм зэндэмэни. Буддын суртал номын шэдеэр буян хэшэгынь дэлгэрнэ, буян хэшэгынь дэлгэрнэ. Энэхэн Буряад-Монголдо эльгэ зүрхэнһөө дурлана. Эжы абын угай бэшэгтэй энхэ жаргалай юртэмсэ, энхэ жаргалай юртэмсэ. Арбай таряан адуу малнууд, аһатар газарайм баялиг, эрхэ сүлөө, мүнхэ золоо, эбтэй арадууд мандуулна, эбтэй арадууд мандуулна. Энэхэн буряад Монголдо эльгэ зүрхэнһөө дурлана. Эжы абын угай бэшэгтэй энхэ жаргалай юртэмсэ, энхэ жаргалай юртэмсэ. Энэхэн буряад Монголдо эльгэ зүрхэнһөө дурлана. Эжы абын угай бэшэгтэй Зай, һайн даа, хүндэтэ манай харагшад, хүндэтэ нүхэд, хүндэтэ аха дүүнэр. Мүнөөдэр энэ та бүгэдэнэй альга ташалгаар тобшолходо, мүн тиихэдэ энэ тайзанай ар талада зогсоод, хүшэгын саана зогсоод, досоогоо түрэжэ байһан мэдэрлээ элирхэйлхэ болоо һаа, мүнөөдэрэй энэ уулзалга яахын аргагүй дулаан, халуун уулзалга боложо байна. Ёһотойл аха дүүнэрэй уулзалга шэнги энэ наадан боложо байнал даа. Теэд юун гэжэ хэлэхэб даа. Хитад гүрэнэйнгөө болон холын гадаад гүрэнүүдэй томо-томо тайзангууд дээрэ манай Сэсэгмаа дуушан буряад арадаа түлөөлжэ ябахадаа, монгол дуушье, буряадшье дуунуудые дууладаг. Тиигэжэ мүнөөдэр энэ буряад зондоо ерээд, буряад дуугаа үргэжэ байхадаа, жаргал гэжэ һанахын хажуугаар аргагүй ехэ харюусалга гэжэ бодоно. Тиигэжэ энэ уулзалгадамнай та бүгэдэн хүрэжэ ерэһэндэтнай бидэ баяр хүргөөд, энэ уулзалгаяа саашань ямархан гуримаар үргэлжэлүүлхэ хүсэлтэй байнабши гэхэдэ гү, Сэсэгмаа дуушамнай манай Буряад орон хүрэжэ ерэхэнь үсөөн гэхэ байнабди. Тиигэжэ хүрэжэ ерэхэдээ та бүгэдэнтэеэ уулзаад, боложо байһан, эрхилжэ байһан зохёохы ажалайнгаа алибаа тоосоо хэхэ баһал хүсэл түрэдэг. Тиимэһээ Сэсэгмаа дуушан бидэ хоёр энэ шэрээн саана һуужа, та бүгэдэнтэеэ харилсахамнай гээшэ гү, таанадууд юун гэжэ һананабта? Мүнөөдэрэймнай энэ найр наадан гэнэбди, аялга дуунай һайндэр гэнэбди, таанадууд обёороод байнат. Тайзанаймнай шэмэг заһалаар «Минии буряад» гэһэн гаршаг доро үнгэржэ байна ха юм даа. «Минии буряад» гэжэ һүүлэй энэ үнгэржэ байһан жэлэй туршада манай Буряад орондо, Буряад оронһоо гадна Шэнэхээндэшье, Монголдошье байн байн энэ холбоолол, холбоо үгэ хэлэгдэжэл байна. «Минии буряад» гэжэ нэрэтэй сэтгүүл бии болобо ха юм даа. Тэрэ сэтгүүлэй гаршаг доро һаяхана 10 һарын, октябриин хуушаар Монгол орондо ехэ танилсуулгын наада хэһэн байнабди. Энэ наадандамнай хүндэтэй айлшанаар Үбэр Монгол ороноо, Шэнэхээн буряадуудаа түлөөлжэ оролсоһон Сэсэгмаа дуушанай имагтал үүсхэлөөр, һанаашалгаар «Минии буряад» гэһэн бүлгэм байгуулагдаһан байна. Энэ бүлгэм тухай нэн түрүүн та хөөрэжэ үгэнэ гүт? За, иигэжэ тайзан дээрэ анха дугаар удаагаа иигэжэ һуужа, иигээд таанадтаяа иигэжэ ярилсажа, яряа хөөрөө хэхэ болон ехэ һонин, гоё һанагдажа байна. «Минии буряад» гэжэ энэ журналые хэһэндэнь би энэ «Альгос» компаниин Норжимаа абжаадаа, Дашадоржын талаһаа ехэ баярлаа, сэдьхэл ехэ догдолоо. Яагаад гэхэдэ, монгол туургатан дэлхэйн бүхы гүрэнүүдээр ехэ тарадаг. Манай Үбэр Монгол ороноор тэрэ ехэ ута талые янза бүриин монгол яһатад, туургатад иигээд эзэлжэ амьдаржа байдаг. Тиигээд энээн соогоо буряадууд баһа нэгэ хүнөөр үсөөншье һаа, хүнһөө ехэ онсогой байдагаа би баһа өөрөө бэеэрээ мэдэржэ ябадагай нэгэн би. Бидэнэй иигэжэ соёлнай, дуу, урлагнай, хубсаһа хунарнай, ёһо заншалнай, бүхы юумэмнай үшөө эжы абымнай һургаал ямар ехэ монгол туургатанай зосоо иигэжэ дээрэ байдагые баһа ехэ бахархажа, дундань нэгэ болоһоной хубида баһа ехэ гоё байдаг. Тиигээд тон удаан, мүнөө иигээд һанахадамни 13 жэл үнгэршэбэ. Би анха дугаар удаагаа энэ халуун нютагтаа ерэжэ тоглолто хэхэ алтан урилгые «Альгос» компаниһаа намда иигэжэ эльгээгээ һэн. Энээнэй нэгэн гэһээ Жанна абжаа, Норжимаа абжаа хоёр байгаа. Тиигээд тэрэ хоёртой танилсаад мүнөө 13 жэл болобо би. Тиигээд энэ нютагтаа би ерэхэ хүсэлни жэгүүр ургаһан шэнги мүнөө ябаха тутамаа иигээл наашаа ехэ дүүлжэг болонхой. Тиигээд баһа ойрын хоёр жэлүүдээр бидэ иигэжэ хөөрэлдэдэг болообди, энэ гурбан гүрэндэ байһан буряадууд иигэжэ яажа нэгэ ниилэжэ, нэгэ дуу хоолойгоо дуулажа, иигэжэ соёлоороо шаан хүниие тараһан буряадайнгаа сэдьхэлые баясхажа, иигэжэ ябаха байгаа гээшэбибди гэжэ нэгэ хөөрэлдэн яряа байдаг һэн. А тиихэдэ энээн зосоо манай Монголоймнай томо арадай жүжэгшэн, хүдэлмэриин баатар Жаргалсайхан багшын Чингис хаамнай байха. Танда энэ гүрэндэмнай Олоноймнай мэдээжэ хамагай хайратай залуу дуушан Чингис Раднаевнай байха. Тиигээд хоёр Чингистэй Шэнэхээнэй Сэсэгмаа ниилэжэ, нэгэ гурбуулаа, гурбан гүрэндэ байһан буряадта концерт табихын хүсэл иигээд яригдаад, баһа табадашан жэлээ үзэжэ байна. Тиигээд энэ «Миний Буряад» гэжэ энэ журнал яаһан юундэнь бидэ уулзаад, нэгэ тайзанаа тэрэ Монгол орондо тогложо байхадаа, тоглолтыемнай ехээр хүлеэжэ абаа, ехэ үндэр үнэлэлтэтэй болоо. Тайзан дээрэ байһан маанадуудшье гэһэн баһа ехэ сэдьхэлнай үндэр абаад, баһа нэгэ Монгол улас орондо ехэ алдартай, хүндэтэй залуу дуушан «Нюанс» хамтлагай «Амараа» гэжэ Доронтын буряад хүбүүнтэй ниилэжэ, дүрбүүлээ «Миний Буряад» гэдэг дуунай хамтлаг байгуулагдаа. Тиигээд иигэжэ юумэ һанаашалжа хэхэдэ, һайн һанаанай үдэнэй харгымнай иигээд нээгдэдэг гээшэ ааб даа гэжэ һанаад, али нэгэн сагта хаанашье иигэжэ гоё-гоё дуугаараа арад олонойнгоо сэдьхэлыень дуу хүгжэм болгожо, иигэжэ таанадта хэдэг шададаг бүхы юумээл иигэжэ харуулжа ябаха юм хүсэлнай ургаа. Тиигээд энэ һайхан сагнай баһа дороо тон удахагүй ерэхэ байдаг гэхэдэ этигэлтэй байнабди. Бидэшье баһа газар газартаа сүлөөгүй яаруул байдаг лэ даа. Гээшэ һаа, өөһэдынгөө зоноо гэжэ бодоод юумэ хэхэ һанаһан хүнэй сэдьхэл үшөө ехээр урагшаа хурдан морин шэнжээр зүдхэдэг юм байна гэдэгые би баһа ехэ мэдэнэ. Тиигээд таанадууднай баһа халуун урмаа ото хайрлажа байгаарайгты. Бидэтнай хамагай гоё дуутайгаа, хамагай гоё сэдьхэлэйнгээ дээжэтэеэ, тиигээд бүхы гоё юумэ таанадуудта харуулъя гэжэ баһа шармайжа байнабди. Зэ, хүндэтэ манай нүхэд, аха дүүнэр, Сэсэгмаа дуушанда асуудал байгаа һаань, табихада болоно гэжэ би бодожо байнаб, болоно гү? Сэсэгмаа дуушан харюусахаар бэлэн байна. Асуудалтай зон байгаа һаа, асуугты, наашаа дүтэлөөд, би микрофон дамжуулхадам нэрэ обогоо хэлээд лэ, шууд Сэсэгмаа дуушантай харилсаха арга боломжо, хоморой шухаг арга боломжо байна ха юм даа, тиимэһээ һонирхоһон асуудалаа табигты. Та хэды хүүгэдтэйбта? И нүхэртнай юу хэдэг бэ? И ещё юун гэхэ болоно. Но һайн ябахытнай, яана. Би гурбан хүүгэдтэй болоо гэжэ һанадагби. Үшөө болоо үды байна. За, би уряалая. Эмхтэл зохёохы ажалай талаар асуудалнууд байгаа һаа, таатай гээшэ гү гэжэ би һананаб. Рисанна, үлүү дутуу юм баһа асуужа болохогүй. Тиимэ, бэетэй хүн асууна ха юм баһа, һонирхолой юм даа, иимэ гоё басагые хараад лэ. Сэсэгмаа, дахин манайнгаа буряад нютагта ерэһэндэтнай ехэ баярланабди. Манда хододоол олон, олон, олон дахин ерэжэ байхашни болтогой гээд лэ. Тиигээд би асууха байнаб, нютагтаа, ой, Үбэр Монгол, Хүхэ хотодо, аха. Тэндээ ургажа ябаһан улаан бургааһадуудта дуугаа, дуу багшалжа, хэдэн олон шабинартай гүш та? Үгы, бии гү? Намайе Хүхэ хотодо байхадамни олон энэ дуушаа дуратай, дуулаха абьяастай хүүгэдүүдые абаад эжы абань ерэдэг. Тиигээд энэ залуу хүүгэдүүд намда ерэжэ шаби болохо хадагтай ерэдэг лэ даа. Тиигээд би томо байһан тэрээхэн хэды хугасаанда өөрынгөө шадаха бүхэнөө заажа үгэдэгби. Тиигээд өөрөө ото иигэжэ тогтоһон газартаа удаан байхагүй, ото лэ иигээл харгы зам хөөжэ холо ябадагби. Тиигээд нэгэн һанахада һаа, багша хүн гээшэ өөрөө шабитай боложо, тэрээниие баһа нэгэ һанаһандань хүргэжэ тултар һургана гээшэ нэгэ хамагай ехэл үүргэ, харюусалга. Энээндээ тулажа шадахагүй һаа, бэеэ хойшонь абаад байхаар гэжэ һанадагби. Тиигээд энэ олон жэлэй турша би тайзан дээрэ дуулааб, дахин нэгэнэй амидаралдаа олон юумые анхааржа ябадагби. Тиигээд хүнэй һайхан шанар ямар байдаг гээшэб, эжыһээ уламжалһан хатуу юугээрэл ото хүндэ би баярлажа ябадаг, хүнэй һайниие бэедээ тогтоожо ябадаг. Тиигээд Олон шаби гэхэ һаа, ехэ олон байдаг, тиигээд манай нэгэ үгэ байдаг лэ даа, гансашье үдэр, гансашье юумэ заалгангаа наһаараа багша гэдэг иимэ үгэ байдаг хитадтамнай. Тиигээд тиижэ хэлэхэ болоо, ехэ олон байдаг. Тиигээд би мүнөө болотор хэлэхэ гэнэ, би нээрээ яг өөрөө жэнхэни шаби гэхэдэ нэгэ таба-зургаа байдаг. Тиигээд тэдэбэмнай хуу һургуулияа дүүргээд, мүнөө ансамбль юумэндэ ороод хүдэлжэ байһан хуу ехэ һайн байдаг. Тиигээд намайе шабинууднь ехэ айдаг, намайе ехэ шанга гэдэг. Тиигээд хуу бархиралдаад бусадаг. Тиигээд нээрээ али нэгэ үдэр би баһа нэгэ яһала дуулааб даа, нэгэ баахан амархаар болооб, үгы һаа нэгэ өөрынгөө шадаһан бүхы юумэеэ залуу зондоо заая гэһэн нэгэ сагта пианогой хойно һуугаад лэ хүүгэдүүдтээ зааха тиимэ саг ерэхэ. Тиигээд нээрээ би тэрэ болотороо баһа өөрөө олон юумэ һурахуу. Тиигээд хамагай түрүүн яажа хүн болохо, дараань яажа дуугаа дуулахаб. Тиигээд буряад хүн гээшэ ямар байдаг. Тиигээд ахамадаа хүндэлэе, эхэ байгаалиие хайрлая, бүхы юумэндээ хайратай байдаг юумые үшөө һайн мэдэржэ абахуу. Тиигээд мэргэжэл юу хэхэмни үшөө ехэ үндэр болог, үшөө олон газар ябажа, олон юумэ харахуу. Тиигээд хүүгэдүүдтээ үшөө олон хараагүй, үзөөгүй, һанаһан юумые бултыень харуулжа, хэлэжэ, заажа үгэе. За, һайн даа, баярлаа. За, тиигээд лэ дандаа арада түргэн лэ гээд лэ гурбан хүүтэй болохошни, болтогой. Үреэл тогтогониинь болтогой. Үгы, би баһа нэгэ юумые нүхэжэ хэлэхүү, тиигээд. Хүн, би баһа 20 гартай залуу хүүгэд бэшэ лэ, хүн һанаагаа ехэ зободог, тиигээд нээрээ бүхы зон намда ехэ хайратай байдаг юм ааб даа, тиигээд хани нүхэр, үри хүүгэдэй тухай, минии хойшодын амидаралда олон хүн һанаагаа табидаг. Тиигээд зарим тохёолдолдо болоходонь, за, дуугаа дууладаг юм ааб даа, энэмнай нүхэртэй боложо байна гү, үгы гү, хүүгэдтэй боложо байна гү, үгы гү. Энэнь үшөө үлүүл хүндэ ехээр һанаанда хүрэдэг байһан байха. Тиигээд саг ерээ, заалаа ехэ гээд лэ, одоо хараһан тээшээ гүйгээд лэ, дор дороо айл болошоходо баһал хэсүү. Тиигээд нэгэ наратай үдэр Бурхан багшаа намда тиимэ хүниие заяажа, баһа энэ наһандаа эжы боложо, үри хүүгэдтэй боложо ябаха тохёолдол ерэнэ ааб даа. Тэрээндэ би ехэ этигэлтэй, онсохойлон энэ жэлээ баһа ехээр һанадаг болонхой. Одоол сэб сэхэ хөөрэлдөөн боложо байна. Үшөө энээниие хамбаашалжа, үшөө юумэнүүдые асууха зон байгаа, асуугты. Үгы, тиигээд зарим хүн, ондоо хүн би иигэжэ ярихын нээрээ шагнаагүй лэ даа. Тиигээд оройдоол хара багаһаа би нэгэ гансал юумэндэ дурагүй байдаг. Юумэндэ нэгэ мэхэтэй, худалаар юумэ хэлэжэ, худалаар үгэ ярижа би шададаггүй. Ямаршье байһан гэрээндэ би муу ажал хэжэ ябаа бэшэ хадаа, үнэнөө хэлээ, сэхэ бүхөө хэлэжэ ябахада, энэ наран доро ямар нүгэл буянай ажал хээ үгэхэдээ, юунһээ айжа ябаха хэрэгтэй. Тиигээд сэдьхэл сэдьхэлээ мэдэлсэжэ байха, таанадаймнай халуун һанаагаар энэ ехэ буянаар баһа хурдан дороо хүүгэдтэйшье боложо магадгүй. Зүб лэ даа. За, асуудалай үгы һаа, саашань үргэлжэлүүлхэмнай гээшэ гү? За, мүнөөдэр бидэ бултанай сэлмэг һайхан шарайгаараа баясуулжа, сэсэн бодолтой үгэнүүдээрээ бидэ бултанай толгойдо баһал бодол тарижа байһан Сэсэгмаа дуушан манай Буряад орондо имагтал Чингис Раднаевтай дуулдаг «Наратын замые дабамаар байна» гэһэн түрүүшынгээ дуугаар мэдээжэ болоһон юм даа. Бултадаа энэ үгэ таанадууд буруушаахагүй байнат, тиигэжэ энэ тайзан дээрээ манай Сэсэгмаа дуушантай хоолой ниилүүлэн дуулдаг манай дуратай дуушан, ганса манай Буряад орондоо мэдээжэ бэшэ, бүхы дэлхэйн алишье олон гүрэнүүдтэ ажаһуудаг монгол туургатанда бултанда мэдээжэ алдар суута Чингис Раднаевые энэ тайзан дээрэ урия. Үгэнь Дондогол Зутуевай, хүгжэмынь Базар Цырендашиевай, «Бууралхан эжымни». Будалхан газарта хүлеэгээд бай. Буралхан эжымни бэшэ лэ гү? Хадада уняри тунаад бай. Хара захан абамни бэшэ лэ гү? Харанын газарта хүлеэгээд бай. Хайрата эжымни бэшэ лэ гү? Харанын газарта хүлеэгээд бай. Хайрата эжымни бэшэ лэ гү? Булагта уняри тунаад бай. Бургаастай абамни бэшэ лэ гү? Будалхан газарта хүлеэгээд бай. Буралхан эжымни бэшэ лэ гү? Буралхан эжымни бэшэ лэ гү? Нарһан туужын захада нахил зана хоохон жэлэй дүрбэн сагта зүүһэ шэгээ хубилгана. Алтан наран соо наадажа, арюун Эбшэ һанахинтай шэбэнэлдэ, тэршэгнэн байха зохидоо. Дулим үдэшөөр галаараа дуугаа дуулан ябахадаа, дунхан сагаан хуһаяа дүүхэ шэнгеэр тэбэригшэ. Дунхан сагаан хуһаяа дүүхэ шэнгеэр тэбэригшэ. Аянай шубуудые аялан бусаад, наһанай үнгэрһэн гажаран шанала хадада ногоониинь хагдаран, хагдаран, задатай саһаниинь замдамни буудараа. Хоритой тэдыхэн холшорхон наһанда, омогтой тэнэгхэн оһолтой ябагдаа. Хадада ногоониинь хагдаран, хагдаран, задатай саһаниинь замдамни буудараа. Табинай хорёосоо томожон тодороо, гунигай манан соо гунхан алхалаа. Хадада ногоониинь хагдаран, хагдаран, инагайм дураниинь элирэн, элирэн. Гансахан наһамни гамнамаар үнэтэл, ургуулһан сэсэгни үнгэтэн һалбарһай. Хадада ногоониинь хагдаран, хагдаран, задатай саһаниинь замдамни буудараа, задатай сааниинь, замдамни удараа. Эзэрхэн аргата голой дурасхал шэнхинэн дуулдана, хүгжэм тогтооно. Табагайта баялиг хүндэ талада таряалан долгилно, дуура булялна. Аргата һайхан, аргата, амгалан байдалтай нютаг юм. Аргата һайхан, аргата, амгалан байдалтай нютаг юм. Элигшэн үндэрһөө аршаан бурьялжа, этигээд дүүрэнэ, зоноо жаргуулна. Ажалша хүнүүдэй сэдьхэл арюухан Аргата нютагаа магтан дуулая. Аргата, амгалан байдалтай нютаг юм. Аргата һайхан, Дуһан шулуун домогтой, хуһан модон сэргэтэй. Эхэ Байгал аршаантай, буддын шажанай дасамнай. Богдын оюун хэшэгтэй, Гумбин орон Шэнэхээн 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 дасамнай. Һанаа сэдьхэлэй уйдхарые сагта нэгэ зайсуулдаа, Бурхан Шэнэхээнэй дэнжэлээ ганса шэрийн хуралтай. Богдын оюун хэшэгтэй, Гумбин орон Шэнэхээн дасамнай. Богдын оюун хэшэгтэй, Гумбин орон Шэнэхээн дасамнай. Ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум. Үгэнь Батхүүгэй, хүгжэмынь Бүрин Баярай. «Аба эжы хоёрни». Наратын домогыг бүгэдэдэг, эхилхэ тогсо хоёр юм. Наһанай домогыг бүгэдэдэг аабал эжы ходол хоёр юм. Мүнхын Дамгын бүтэдэг абал эжы хоёрнай. Газар тэнгэриие бүгэдэдэг галууһан хоёр юм. Галбайн Дамгын бүгэдэдэг абал эжы хоёр юм. Аба эжы хоёрнай. Зунай наран халуун байна, зуур зуурхан үдэрлээд байна. Зүүдэндэ шамтай ханилаад байна. Зүрхэндэ би уяраад байна. Намарай бороо шэбэнээд байна. Наран Шэнгэмээр байна. Шэнгэмээр байна. Шэнгэмээр байна. Бабудоржин Сэсэгма, Чингис Раднаев.